adafise, ico atahawe, kuko ngo imbuto itewe n'iyimera, imfizi y'intama itendera nkase, isase riva ku cuma kuko wiba uhetse ukiza uburi mu mugongo. Yimyibutsa kumwe n'iyindi myinshi irerekana isano riri hagati y'umuvyeyi n'umwana, bisigure ko imyifato baho ntitubabera icitegererezo kibi, kuko nta kindi bakeneye icitegererezo, ukugwana urugamba rwo kutabera icitegererezo kibi kugira ngo nabo ntibazobere icitegererezo kibabandi. Ibi nivyo tubonesha amaso mu kibano no mu buzima bwacu bwa misi yose, ariko dutahure ko ari urugamba ruba rutoroshe kurera umwana kuva mu buto agahabwa ivyankenerwa vyose kugira akure neza, kuko akenshi hari vyinshi twirengagiza kumbure kubera ukutamenya, kuko akenshi muri rusangi dutangura kwiyumvira no kwitaho umwana kuva avutse, twinanase naho tugatangura kumwitwararika kuva agisamwa, nubwo usanga hakiriho vyinshi twirengagiza gukora kuko tuba twibaza ko ataco bitwaye. Yamara abahinga bemeza ko ubuzima bw'umuntu budatangura kuva gisamwa, ahubwo butangura kuva abavyeyi bakimwiyumvira. Aha ni mu gihe abavyeyi baje inama yo kurema ikibondo. Uko baba babayeho kose hariho uko biyumva bivanye n'umwana bashaka, umuhungu canke umukobwa, n'ibindi baheza bagafatirako, kuko n'izina bazomwita usanga hari abaca batangura kugiyumvira. Muca mwumva ko mu gihe uyo mwana aciye aboneka nk'uko bari bamwiteze, abavyeyi baramwishimira kuva agisamwa gushika avuke. Ico twomenya nuko uyo mwana ari munda muri we ariyumva ko abavyeyi bamwishimiye canke batamushaka. Uyo mwana ari munda aramenya ko abavyeyi babanye mu rukundo n'amahoro canke ko barara bahagaze bama mu ndyane n'imishwano. Aramenya ko agiye kuvukira mu iparadizo canke mu muriro udahera. Igihe vyari bimeze neza muri famiye, mama na papa yatwawe inda bamwifuza, umuryango umwifuza umunezererewe, bagatwenga bakanezerwa, n'igihe yaza hanyuma mama akarira kubera ko atwaye inda atari bwubake, kubera ko atwaye inda n'umuntu famiye yari yaranse, umwana akaja mu cumba akiyugarana, mbomvuza umwana ariko aba yamaze kuba umuvyeyi, akiyugarana akabara umunsi umwe ibiri itatu ariko ararira kubera yamenye ko afite inda y'amezi 2 canke 3 sinzi. Uwo mwana bibaza yuko bizohera gute, yaba couple yaba abantu bubatse vuba canke bubatse kera. Igihe umwana munda mbamuronse bari bamwifuje cyane, hariho inyifato, hariho reaction, hariho ukuntu umuntu avyakira. Wa mukobwa wa mudamu mushasha aheruka kuba kurogwiwe agiye akamupimisha agasanga arafise imbanga, hariho umunezero yumva, hariho ibineza neza biba muri we. Ya nkuru ahejeje guha wa mushinga nawe wiwe amubwira ati sheri nasanzwe ntimeze neza, hariho uwundi munezero wundi na wa wundi. Nukuvuga ngo iyo minezero kuva ico gihe nyene uwo mama, uwo mu jeune fille, uwo muntu yarutse ageze ko bakorwa gwiwe yasamye akanezererwa yenda yiwe, kuva uwo mwanya nyene uwo munezero ari karagira wa mwana wibungenze mu nda, aho santa yumva aviva kuri intensity imwe, ku rugero rumwe, wa mubabaro wewe uri kurabamo nka mama wiwe canke wa munezero uri kurabamo nka mama wiwe, kujya nyene uri kuratwenga canke kujya nyene uri kurababara na wa mwana hari mu nda. Ngo n'ubushakashatsi bwabaye kandi buvyerekana neza, wa mwana bibamwo uko nyene, kwa kundi nyene nawe uri kurarira niko avyumva, ya message uri kurumva nawe niko ayumva. Ijwi ryiza rimunezereza igihe cyose aryumvise ririko riravuga naho biba yavutse, naho batarakwizana umwana atwenga ataramushikira, papa atarashika, mu gihe papa yahora ari umuntu amunezereza, amuririmbira, amukora ko ari mu nda, amwitaho. Umwana arabihosanga, aravyumva ko abavyeyi bamwitayeho. Kujya kumwitaho rero yavutse niho abikwerekera vy'ukuri ko abaye mu muryango mwitayeho. Iyo naho atitaweho naho nyene niho abikwerekera.
ndabaramukije nitwa Hatangimana Patrick mwakoze guhitamwo neza aha ni kumbonesha kure yanyu ya BTV Burundi sangwa ikaze mu kiganiro c'amagara meza aho no munsi tugira turabire hamwe ducijya nino imyifato ibereye abavyeyi bakwiriye kugira haba imbere yo gusama igihe cimbanyi n'inyuma y'ivuka ry'ikibondo cabo mbega ni gute bakwiriye kwitwara mu maso y'uwo mwana kugira azoshobore gukura neza avemwo umuntu w'ubuntu wijunja n'ijambo kumwe n'ibindi bibazo tuza kubirongera inyinshi dufashijwe n'umuhinga w'umupsikologe Nzeyimana Patience yanonosuye ibijanye n'imyifato muriko mudukurikirana ku bari kuri Star Times ni kwisheni 106 n'isheni 781 ku bari kuri Canal Plus ni kwisheni 396 na kuri STNB ni kwisheni 106 mwibuke gukora subscribe na like kuri BTV Burundi muciye kuri Facebook, YouTube, TikTok, X na Instagram mwongere mudusangize ivyumviro vyanyu muri commentaire. Nukumenya ko umwana yaba wakiri mu nda agira biraheza bikagira ingaruka mbi canke nziza ku buzima n'imyifato y'uwo mwana nkuko vyemezwa n'umuhinga Nzeyimana Patience yanonosuye ivy'imyifato. Twemera ko umwana abaho n'imbere y'uko asama kubera ko jewe ndashobora kuganira n'uwo dukundanye mu gihe nkiri umujene akiri muto ntabwo niho tuzovyara icana c'igihungu kizoba ari igihungu ciza cinzobe canke cirabura bivanye n'ivyo mwebwe mushaka canke uko coba gisa kose tuzogitwara kuri plage tuzocite naka uwo mwana ntarabaho murahura ngo iyo rero wa mwana mwifuje mu muronsi no munezero wa mwana w'umukobwa canke wa mama yubatse asamye natarayifuza icambere akora ni deception n'umubabaro agira muri we wenyene bwiyo nkama mwibuke ko wa mubabaro canke wa munezero mama bayemo ari wo n'umwana wa ico gihe rero ntava yugira papa avuga ati twarutamenye yewe nawe twari tuvuganye ko twahejeje ivyiri kuranzanya sivyo wa mwana iyo dispute bwo gutumvikana kuko kuraba hagati yabo na naho atavuga naho twe twibaza ko atari karumva uwo mubabaro muri ko murabamwe uko gushwana muri ko murabamwe wa mwana nawe ari karakuvamo umumama afise inda yamarusha umwanya wose menya ko bigera ingaruka kuri wa mwana ufise mu nda. Umumama yama ari discrète yama ari umengo si hari umenga ari perdu umengo ntazi neza ivyo arimwo nta kumbure kwera ukuntu abayeho urabona ibihe abantu bagenda baracamo bitandukanye iyo discrétion we uri kurabamwo urazura navyibuka nk'umumama yuko umwana wawe nawe bigice imuzanye wa mumama yama mwishavu yibungenze atoka umuntu ari we wese ababazwa n'ikintu cyari cyo cyose ibifise insiguro n'ibidafise insiguro abamama bari agité sinzi ukuntu bivuga usanga akantu kose ari ukuntu aca réagissa aca yari nyifata acagira nyene yari byose umuntu atonezererwa aba mama bamumengo barafise inquiétude babantu mengo bari hariho kantu hari ibibazo bafise baguma bafise ko makenga baguma biyumvira ko baguma atahunganya cyane kumbure kuko ari karabiha intumbero kanaka birakunda kuba ku bavyeyi bibungenze mu mezi 3 ya mbere no mu mezi 2 3 ya nyuma ugasanga rero umuntu agenda arahinduka hari abantu usanga bari emotive yamumenga arumiwe ibihe byose umengo yanyifata itari nziza uri kuragira nk'umumama ise umwana mu nda kantu kose kagutera umubabaro n'agasanzwe kagutera umubabaro n'ibibabaje bikakubabaza mugabo ukacibiha ikibanza kuko hari ibintu bibabaza mugabo umuntu ntabiha ikibanza cyane birande ivyo ariyo za nzoga hariho ryatabi hariho bya biyayura umuntu kumbure kuba bisanzwe babinywa canke sinzi ko ndaza tugira ko babitwaririza kumva ngo yashaka agatabi ivyo ni ibintu rero biza byose bikaja hamwe iyo bihuye birabuza development ya fetus ya wa mwana ya rubuto rw'umwana ariko ruraduka kugira ngo umwana akure bishobora gutuma na wa mwana ubuzima bwiwe bwo mu bwenge development intellectuelle
gukura kwiwe ku gutera imbere mu bwenge kuko urumva ntibibera aha hanze bihera aho nyene muri ibyo byose uriko uracamwo ahubwo ngiraho mvunira akagohe no bariko baradukurikirana kucerekeye ico kintu co umudamu yibungenze ingene agiye kwisuga ingene agiye kwibaka ingene agiye kurwana n'urugamba uriko uragwana kugira ngo wikingire wongere ukingire na wa mwana. Mu gihe cyo kuja ku ishure usanga hariho itandukaniro rinini hagati y'umwana yitaweho n'abavyeyi yavutse ku bavyeyi babanye mu mahoro hamwe n'umwana yavutse abavyeyi batari bamushaka canke abavyeyi batumvikana. Kuri uyu we ingaruka mbi ziraheza zikaba nyinshi kuko adaheza ngo abeho ari umwana yishimiye ubuzima, adaseruka mu bandi, aguma yigunze anyegeye n'iyindi myifato itameze ko iheza ikamuboha mbere ikamubera intambamyi yo kugira kazoza keza. Umwana mu gihe ubaye muri ivyo bintu development intellectuelle si wa mwana azoja mu ishure ngo akize nk'abandi kuko ntaco azofisa, si wa mwana azoja mu ishure babe agayana ko hajya no gukerebuka birafatanye n'ubwenge. Ari umwana uzoraba abana mu ishuri bitagenda neza kenshi usanga no kwinumira acaza n'umwana atekereje gose umengo nta ngorane yifitiye nyene bamubajije aravuga batamubajije nta ngorane aricara hama akagira hataha. Uretse ivyo rero hari ni vya bibazo vyose abavyeyi bacamwo kwa gushwana kwa kugwana kwa gukubitana nababwiye yuko bifise ingaruka mbi ndababwira ingene bibuze ingene umwana ashaka gutera imbere muri kazoza mu vyerekeye ubwenge basanga umuntu imigenderanire n'abantu ntimeze neza ntashashara abantu anezererwa abantu arashishwa ugasanga nk'umwana yakuze yavutse ikintu cyo gutira attention ari nk'ikintu dufate nk'abana bamaze gutangura kumenya kwiga uriko uramwigisha sihari basanga sihari kwera kandi umwana ariko arakuraba gutya mugabo sihari. Ikibazo si uko vyoshika bikaba, ikibazo nuko jewe nk'umuvyeyi canke wewe nk'umuvyeyi ushobora kwiyumvira uti mbega ibintu vyavuye kuri jewe. Hamwe rero vyoba bitavuye kuri jewe ntibive no kuri wewe, no kuvuga ko utazi ivy'ukuri intandaro y'ivyo bintu mbega vyavuye kuri. Ico gihe rero no kurondera mbega n'igiki catumye umwana amera gutya, n'igiki gituma umwana amera gutya, kuko birashobora kuva kuri wewe, birashobora kuva muri ubwo buzima bw'imbere yuko avuka, ariko kandi n'igihe avutse uko twebwe turiko turamuha uzoraba umwana ukunda gutwenza yavutse aramenyera gutwengera abantu arahayagisa umwana wamenyereje tu reaction n'utubruwi kuko abana no munda barumva uraririmba kumva uramutwengera kumva uravuga ijwi ryawe akaryumva. Rero mu gihe papa shika kankamira umwana nawe arakanguka kuko nawe bagukankamira akanguka, umwana nawe arakanguka azovuka azarakanguka kubera ko yamenyereye yuko hariho vuba yamenyereye chaque fois yumvise naho yaravutse riramudestabiliza riramubuza amahoro. Hari akana kavuka nyuma yo kuvuka kagatabagura inzara umuntu wese agatabira wowe ukabuze ngo uriko urakinisha bebe mugabo wewe akagutabagura inzara kweli ukabona yuko atari wa mwana ariko arakina hoya. Hariho umwana avuka akamara kararira umwanya wose, sindi ko ndavuga kuri umatwa kuba bizi neza hoya, kuri umatwa ni ikintu gishobora gushika umwanya wari wose apana ku bantu bose oya, si ku bana bose barumata mugabo ndiko ndavuga yanyifata ya wa mwana arira atari uko ariko ararumata atari uko ashonje atonse mugabo akana ubona nyene ko gafise ishavu ukabona akana gafise ishavu udashobora gutahura ico ariko arava. Hariho akana kamwe kariko karyuka neza abantu ntibabiha agaciro umengo nibisanzwe. Hariho akana gahaze ukabona na karoberi ukabona ko utunze akaroberi nyene mu nzu kwibitiro n'uyu mwana ko papa we yitonda aritonda mugabo hari ikintu kitagenda neza. Kwitaho no kwitwararika ubuzima bw'umwana mu buryo bw'imyifato ntibisigura kumugurira ibintu byose ashaka canke gushira mu ngiro ivyifuzo vyiwe vyose nk'uko abigusavye, ahubwo bisigura ko usabwa kumuherekeza no kumuba hafi mu nzira zose afata n'amahitamo agira. Ari izitari nziza ukamubwira ko atari nzira nziza, ukamubwira n'impamvu, ukirinda kumuteramwo ivyiyumviro vy'urwanko n'amacakubiri kuko uriko uramwica mu buzima bwiwe bwose. Usabwa ariho kumushigikira no kumukeza ku ntambwe yose aba yateye, mbere n'igihe yarushijwe canke hari ico yakoze ukutariko kikamunanira umuvyeyi ntivyari bikwiye ko aca amuvumagura, ahubwo wategerezwa kumwereka aho yananiriwe kugira agira ishaka ryo kubandanya agerageza mu ntumbero biriye.
urumva ubwenge afise bwo guhitamwo inzira nziza ihuye n'ico yifuza kuba muri kazoza nk'uko bibandanya bisigurwa na Nzeyimana Patience umuhinga yanonosoye ivy'imyifato. mu gihe muri abavyeyi mushobora kubona igicabituma naco mufasha ko murazi intandaro yazo. Mu gihe ico kibazo mutakizi egera abantu, hari abantu bazi gufasha, abantu bize ivy'imyifato, hari ibintu bijanye na social by'imibano, barashaka gufasha ingene uwo mwana wamufasha hakiri kare, kuko iyo bimaze kuba nabi urazi iyo bica ni ya delinquance itangwa kuba niza ngwara umuginye neza. Nimba atari wawe bimwigishije kubinywa nabivuze, aragenda kuvyiga kubera ko hariho ukuntu abayeho wewe yumva ko akwiye. Abenshi bavyita kwiruhurira ariko no kwica gusonga. Icari gukorwa ku mwana kwari kugira icitegererezo ideal. Icitegererezo c'umwana nikihe? Nimba bitavuye ku bavyeyi ngo bahe icitegererezo umwana, ikibazo ngira umwana nawe arafite icitegererezo mu bavyeyi canke mu kibana habaye canke mu muryango we banashaka naho kwaguka. Igihe uwo mwana rero ataronse icitegererezo ntaco gukora gihari. urindira gareha, urindira ingorane nyene z'urabamo. Mu gihe ataco wewe ukoze nawe ataca akoze, kuko mu vy'ukuri jewe mvuga nti kuri ibintu bijanye n'ivy'inyifato abantu bashaka kutagufasha guhindura canke guhinduka, mugabo wowe bivanye n'intumbero wiha mu gihe wamaze gukura ukavuga no kintifa ko ndagihindura. Mu gihe rero akiri mutoya biragoye, afashwa n'abavyeyi, umwana afashwa n'abavyeyi, umwana yigishwa n'abavyeyi, umwana yigishwa n'ivyo abona, umwana yigishwa n'amaje, umwana yigishwa n'abo bakina, umwana yigishwa n'abamukunda, umwana yigishwa n'abamwigishije nyene. Ariko mu gihe amaze kukwegera imbere, abo bana nabo nyene bo kwitaho mbere yuko barindira ko abavyeyi babo canke undi muntu wese abitaho. Umwana ari serieux mu buzima, ikibazo aho kiri ni hahandi, ubwo buseriya bukura he? Mbega mu muryango yaraburonse, igihe ataburonse mu kibana yarabironse, kuko hari ibyo uramuhira kumbura ukavyigira ku ishuri, ukavyigira ku bagenzi mu bana, abona abantu b'abana beza mu bana bari serieux usanga hama nawe ukavyiga ukavuga ati yo ibintu kuno kuri muhira ntacyo mwambona naka n'umuntu mwiza, ukabona umenga ibintu vyiza akora nawe wobikora. Rero mpamagara abana nabo bamaze kwegera imbere, mu gihe wewe ubona ko mu muryango atakintu kinini bagufashije bakumarira, itiye moyo jipe nguvu, itera intege, nta muvuga uti jewe kubera mbona yuko ntegeza ko umuntu w'umugabo canke umuntu w'umufasoni muzima mbona umengo no kwitwara gutya, bishobotse ukavuga uti no kwitwarana nka naka, mu gihe wowe hariho kubera akarorero hama ukabigwanira mu buzima. Ikintu cyose bakigwanira ukagerageza kugira ngo gishikeko, ukagerageza ingene ivyo bintu navyo nawe ushobora kubishikako kugira ngo umere ko kwiza nawe wifuza ko umera. Mu Burundi eka ndetse no mu tundi turere twa Afrika kuva kera narindi imbere n'imbere y'umuzo w'abazungu abantu bamye bemera ko umwana ari ingabire itangwa n'Imana. Bisigure ko abavyeyi bakwiye gutahura ko uruhara rwabo ari nkenegwa ku buzima bw'abana bose bazokwibaruka. Aha niho haca haza ya ngingo isabwa yo kuvyara abo ushoboye kurera. Tuvuze kurera harimwo kumubera akarorero keza, kumukunda, kumwitaho, kumwitwararika, kumushigikira no kumwigisha indero nziza ibereye, haba mu kibano eka ndetse no mu migenderanire agirana n'abandi kuva akiri muto gushika akure. Mwari kumwe na Joe Hatangimana Patrick. Nino ngaha tugarukirije kino kiganiro c'amagara meza, tubibutse ko twariko turabira hamwe imyifato ibereye abavyeyi bakwiriye kugira, haba imbere yo gusama, igihe c'imbanyi n'inyuma y'ivuka ry'ikibondo cabo, uko bakwiriye kwitwara mu maso y'uwo mwana kugira azoshobore gukura neza avemwo umuntu w'ubuntu w'ijunja n'ijambo. Dufashijwe n'umupisikologe Nzeyimana Patience, umuhinga yanonosoye ibijanye n'imyifato. Nizere ko twashoboye kuhigira vyinshi. Aha ni kuri BTV Burundi. Kubakoresha Star Times tubibutse ko muri kumudukurikirana muciye kuri chaîne y'606 n'ishene amajana 781. Kubare kuri Canal Plus ni ku ishene amajana 396. Mwibuke gukora subscribe na like kuri BTV Burundi muciye kuri Facebook, YouTube, TikTok, X na Instagram. Mwongere mudusangize ivyiyumviro vyanyu muri commentaire. Nimugireho muba mwubahwe, musangwa amagara meza na gawane.